Nagaland Rural Livelihoods Mission, Sangsangyu Block, Tuensang District laga under Hanglem Block Level Federation laga launching program aji September 14 DRDA Hall te thakishe. Village Level Organization Chairman, Block Level Federation Chairman aro Secretaries, Community Cadres aro Sangsangyu Block under te 23 bosti laga Village Council para ekta ekta manu ahi kena program attend kurishe. Etu block under te 18 VLO aro 204 SHG khan ase. Assistant District Program Manager Tuensang, Tirikhyuse Sangtam pra Block Level Federation te speech dishe aro alag alag officer khan pra bi khota kurishe. Project Director and District Mission Manager T Achila Quinker pra Hanglem Block Level Federation launch kuri dishe. Apuni khan yate aha toh ekta nohoile ekta jani lobole kam te ahishe. Para, let us, ki ki apuni khan tahan ke koishe, apuni khan sob etu toh repetition nishina ase, as he has told na, etu toh self help group, SHG toh, koi koi na ami khan bi yate khud hi khud lobo de ase. Apuni khan bi jane, hoile bi only thing is that we have not put into practical na, practical te apuni khan bhal bhal naha laga ase. Koa nishina ete some nine out of nine blocks, Sangsangyu block te etia 204 self help group. Na, 204 is huge number when compared to other states or other districts. 204 is a very huge group and tate aro village level organization 18 ase. So, etia poila my observation, manu khan department te kam kura na women level program ase, tourism ase, ami department te na kam kura ase, alag alag RD te. Women logot bishi